Mungkin Bapak nggak tahu dasar riwayatnya Tilil zaman dulu. Lah emang bagaimana? Oh, riwayat zaman dulu, Pak. Waktu burung masih bisa ngomong, Bapak mungkin nggak tahu. Lu tahu aja ya. Gara-garanya Tilil pantatnya otek, Iya. lantarannya main gede-gedean tai itu mau bangun. Main gede-gedean tai. Ini bukan jorok, bukan apa, Pak. Karena ini sejarah burung sih. Ada riwayatnya. Iya. Jadi bagaimana itu? Nah, asal mulanya begini ya. Di situ rapat di sawah. Tilil sebagai penitia. Burung pakai rapat. Lah, banyak yang datang di situ, bango. Yang datang lagi segala kuntul, Iya. jalak suren, ayam-ayaman. Iya. Kata Tilil, siapa orang yang bisa ngalahin dia, dapat pangkat dan dapat kedudukan, kata Tilil. Ngalahin masalah apa nih? Nah, ini dia belum ucapkan, badan dengerin aja masing-masing. Bango duduknya pinggir ada di pinggir dia mah, pinggiran jauh dia mah. Jadi biar jauh juga dia Pak, lehernya panjang dia mau ngelegeng denger aja kan. Iya. Banyak yang usul, apa yang menjadi soal bisa mengalahin lu, Lil, katanya yang lain. Siapa orang yang bisa menangin gua main gede-gedean tai dapat pangkat. Coba nunjuk, katanya lain. Apa iya begitu Janto? Lah, burung masih zaman bisa ngomong. Lantas bagaimana kepala? Enggak pakai nunjuk lagi, orang di bang sama lehernya panjang udah nonjol duluan aja. Gua sanggup, katanya. Oh, dia jadi penantangnya. Penantangnya Bango. Dia pikir dia gedean. Iya. Maju dia ke depan, dia siapnya lain. Asik lo. Lantas? Gadok sama Tilil baru ketawa dia kek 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 kek. Iya. Ayo Bango, apa lu kata Lil? Lu ngomong jangan sembarangan, lu kecil katanya makan lu dikit. Iya. Guanya makan gua banyak, juga nggak nantang kayak lu. Iya. Boleh kata musuhnya nih gua timpalannya, kata Bango. Kata si Bango. Baiklah kata Tilil. Iya. Kalau benar-benar lu ada keberanian lu, coba lu duluan gua lihat. Gua belakangan. Gua mah yang tuan rumah sih katanya. Kata si Tilil. Iya, kata Bango, lu lihat perbuatan gua. Siap dah Bango dah, saksi na burung rame-rame dah. Jadi Iya. berak duluan itu Bango. Bango duluan beraknya bari mabur Pak Bango mah. Beraknya. Iya. Cerecetan, tainya unggal petakan. Lah jadi berecetan. Lah dikit kelihatannya. Ih, jadi kecil ya. Gua udah bingung nyalain kok dikit amat gitu Bango gede-gede katanya. Katanya lain. Iya. Bagaimana kata Lil? Bersedia ngelawan Bango? Gua bersedia. Lil mah mau orang udah siap. Udah cari aja teh kebo. Tai kebo. Lah, dia berakin dari kebo itu teh kebo. Keuruk mah teh Tilil. Keguyur. Iya. Lu lihat katanya tuh. Tai gua, lu saksiin tuh. Saksiin oh, burung yang rame-rame. Oh, bener katanya Tilil, kok gua besar amat katanya teh. Iya. Di situ ada hakim. Pakai ada hakim juga. Ada. Siapa itu hakimnya? Ya, di situ kan ada puyuh. Puyuh jadi hakim. Wah, ini pasti sah kalah kata juri. Iya. Jadi yang menang? Yang menang ini Tilil. Sebab Bang, oh, dikit kelihatannya. Iya. Kalau Tilil mah gede orang teko bodoh guyur. Tak dikata kalah, mundur Bango, mukanya merah dia. Enggak ngomong tungak, kagak lagi dia Bango. Iya. Surakin sama kawan-kawannya. Ngancam dalam hatinya tuh Bango tuh. Oh, ngancam. Nanti loh, tahun 8384 kata Bango. Udah lama amat. Itu dia kebarangan lagi mengklok di galangan tuh Bango nggak permisi lagi, ditendang aja buatan Bango. Iya. Patah pinggang Tilil. Makanya apa otek sampai sekarang tuh. Jadi oteknya pantat Tilil gara-gara ditendang Bango gitu. Iya. Wah. Lalu tahu aja di jantung. Ya, emang saya orang sekarang, Pak. Lah emangnya lu? Lah saya orang dulu. Orang dulu bagaimana? Lah langit belum ada, saya udah gede. Langit mana yang di atas? Ah, sama langit kelambu. Itu mah langit-langit. Lah, yang namanya satu kali langit segitu lamanya, Pak. Apalagi yang dua kali langit jadi dua kali lama serekenannya. Lu mah ngajak perkara kali gitu mah. Iya, bukan ngajak perkara, Bapak aja.